Hola amigos de YouTube, este es mi primer vídeo y les presentaré un pack de sonidos muy chungos de juegos de terror y les dejo el link en Mediafire en la descripción del video. El pack contiene sonidos de Slender, Sonic.exe, Minecraft, Five Nights at Freddy's, etc. Puede ser difícil decir esto, pero el pack tendrá diversas versiones. Esta versión es la 1.0. Hago esto porque es muy chico el pack, creo, y de a poco voy agregando sonidos nuevos. Jajaja, hablo francés XD.